Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Orunodoi 3.0 kangpupon. Lasonsi Dongkamukam Sport Complex Hall along Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Orunodoi 3.0 kangpupon bangso amei along alohi sarpo lake KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, manpeng alohi MP Amarsing Tisso lapenke kaprek kaprek kethe kiding atum sitame mei along chetongdun. Bangso amei along Doctor Tuliram Ronghang pen kethanpon ke Orunodoi ke anuttin sitame longpo lapenke ration card pusitame long-etji pusi alangli mei along thanpon. Lapenke hemso pusitame chiklo ejon angbong 29,000 ahemso nanglepo pusi alangli pen thanpon. Lapenke bangso amei along pen alangli ahin pen PGR VGR alamthe sitame jaipon. Inut banghini atum Circle Office athengno ingni prongle PGR VGR along evictionji kali, lake council pensi evictionji lapen PGR VGR ke neli eviction vekji pusi alangli ahin pen than pachinipon. Dongkamukam pen nelitum apherangke Rangsina Kathar nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Nangjongjung pine dak dharna dodam pen pine asai angdeng lasi nelitum Autonomous Council pen isi Cheton sir pen all party hang pen soda ke social organization do-an, political party kedo-an, song kedo-an, Karbi Anglong kedo-an, lapen intellectual kedo-an, hang-etlo, hangsi dak si choperailo, Tuliram Terang si dak laso road jongponlo je isi high power committee seng nangji. Laso high power committee keseng abangke PGR VGR laso asai deng, laso asai angdeng kapachunji aphan, katharli kapachunji aphansi ladak high power committee keseng. Lasi halaso high power committee along ke chairman neliphan nangpilo. Dak ke BJP atum det kali, Team Karbi Anglong det lake to kali. High power committee dak ke Doctor Jayanta Rongpi ex MP ta dolo. Lapen Doctor Dhormsing Teron ta dolo ex MLA, Doctor Mansing Rongpi ta dolo ex MLA, ex CEM Jackson Bey ta dolo, ex MP Prem Singh Bey ta dolo, present MP Amarsing Tisso ta dolo, lapen ke MLA kedo-an ta dolo, lapen Karbi lo kacharli asong, Karbi lo kacharli asong, song ko atum ta hang, Samson ta nang, nangtendunlo pita hini, lapen ke hala dam Mirjeng ko ta nangtendunlo, Khonson ta nangtendunlo, Khonson Rongpi ta, lapen ke Jameson Timung ta nangtendun. Hala dak chingvai sar, chingvai sar pen sai angdeng deng. Klemkle puson de belek la. Klemponbomlo. Te latum jongsi aning hang pulo netum along vang nai nai chingki chethan nai. Kali ma kalang. Nangtum ta puthai. Ya. Aning hang longte mate hemprek hang dam pulote hadak Linchika Gaonbura hem hemprek hang dam re kelongle de iko autonomous hang dam longji mata. Arloso avepin ahem si arloso hang dam re ka arloso nangpithekji. Kali ma kalang lake. PGR Dongka revenue circle ke dak ke dharna nithom kali. Chiklo jong dharna do ta latum ke PGR VGR ke eviction thekji pulo. Nangtum ta puthai nangle puthai lake. Unji ma nangle puthai. Sir, ko-an bar jiding lang labangso lake PGR VGR? Step by step klem uplo ta High Court nukok long te lake sir. Case lo. Alangtum jong hele pu ta nangtum latum alam arju ma man. Man dune alangtum angbong si chipupo jail jangchok ta lake angtong ti je lake poisa kirung aphan chot. La neli kaningje kali. Lake J I Kathar si kaningje. Kali ma ka. Long march kedam ta lake amethang jongjung aphan. Lake netum a-decision kali. Amethang klem ta pare latum party pen kali. BJP pensi party kevan to, party poisa van. Neli pu kali ta J I Kathar si. Lapen laso latum non PGR VGR kachesong along ke dunri pu, netum ke pupe ke dunri pu. Ta la J I Kathar dunri pusi pu. Media hoi. Kali ma kalang la. Sir, lapen nangthan nangkarbok rat athengno, je nanglitum delay tactics si klem halabangso ko than nangli nangpi selam. Ko nangkarbok. Mane rat along nang la inut banghini mane na lahai than pine nangkepu pine ke nangke aphi aphrang aja la. Ongdung arat atum pine nangkepu. Alang jongju pine rai pu lake pine kalang. Pini nangtum ahirjume pen, nangtum Karbi Anglong arat ahirjume pen, Bithung arat ahirjume pen, pini an Karbi Anglong ke isi ahisi lo, rat ahirjume pen kanghon do nai, rat ahirjume ta do nai, arnam ahirjume do nai. Seta neli kidi hote CM angbong ke ajir keding nai abang lo ko neli kan krisi parel lo. Kalima kalang lake. Vote ta kelong nai nai abang lo, ne kaheno nai, kethek nai, nangkarbok nai abang lo si ne ta vote ta keklem. Lahai stadium ta nesi kevang ke ente. Non dak four lane atovar dopo, lahai ta nesi kevang silo. Non ne ta Karbi Anglong la ningkan 50 angbong BJP government kedodet pen aphi sai angdeng keklem loksi lake 20000 sose. 20,000 crores plus atangka sai angdeng klemlo. Alam kali la akam pen petang bom. Inauguration ta dolo, kangkitang ta dolo, lapen ke kam klembom ta dolo, lapen kam klemtang-etlo ta dolo, lapen sai angdeng klemponbom ta dolo pen. Boreng avarsai ta la ningkan 50 angbong abang 1661 CPL. Longle phelang, longle patta pipe pun long. Alangtum abang ke itu advertisement pipedet, nangliphan longle patta kelong pine longle patta. Longle patta kepiloksi Amar Sing Tisso aphan ke pidet pen aphi 5,05,75 alongle patta pidet. Ron thailo. Kedulang makin. Cholo sir.